Makna umum majaz boleh tagunakan kalimat nyan untuk dua. Hakikat boleh, majaz boleh. Jeuet lôn tamah bacut. Na tom neudeungoe hadis, "Laqqinu mautakum." Laqqinu mautakum. Meunyoe takalon di segi hakikat, nyang geukheun mauta, ureuëng maté kan nyang ka lheueh teubiet nyawöng. Berarti, meunyoe tacok makna hakikat bak mautakum, ureuëng ka lheueh maté talkin, nyang karu hinan. Nyang karu ngon awak cap mata uroe. Dali awaknyan, "Innaka la tusmi'ul mauta." Cukup bangai. Peue makna? Bahwa sungguh kamu, Muhammad, tidak sanggup engkau memperdengarkan ureuëng nyang ka lheueh maté. Soe na peugah Muhammad peudeungoe ureuëng maté? Hana. Adak geutanyoe nyang talkin ureuëng ka lheueh maté pih, nyang peudeungoe keudeh Allah. Peue jak mé ayat nyan kan cukup bangai. "Wa ma anta bimusmi'in man fil kubur." Kamu, Muhammad, tidak sanggup memperdengarkan orang yang telah masuk kubur. Bandua dali awaknyan, bandua bangai. Geutanyoe teuh dali, "Laqqinu mautakum." Hakikat. Talkin, beri peringatan olehmu kepada orang yang sudah mati. Awaknyan idawa nyan hana faedah. Ureuëng maté hana deungoe sapeue. Keudali ayat tanyoe nyang geukhitab keu Nabi Muhammad. "Innaka la tusmi'ul mauta," saboh, "wa ma anta bimusmi'im man fil kubur." Na ujong lé, "Walakinnallaha yusmi'u may yasha." Nyan dali. Keu tatalkin ureuëng karab maté, jeuet cit deungon hadis nyan cit, tapi makna majaz. Meunyoe nyang ka lheueh maté, makna hakikat. Ureuëng gohlom maté, nyang biasa mantong teuteumpa éh inan, makna majaz. Dari satu hadis boleh menjadi dalil dua perkara. Talkin ureuëng ka lheueh maté, hakikat. Talkin ureuëng karab maté, majaz. Nyan kalon. Tho leubeh. Leubeh tanyoe, hanjeuet keunoe nyan.